Wari bwumve aho umukuru w'igihugu ari ku butegetsi ashinga umugambwe wiwe mushasha akikura mu mugambwe yahoramwo ari nawo wamushikanye ku butegetsi. Vyaraye bibaye muri Senegal aho President Bassirou Diomaye Faye yari yashize ku mugaragaro umugambwe wiwe mushasha witwa Patriote Républicain Kirai mu rurimi kavukire rwo muri Senegal. None uno munsi muri Senegal ninde atwara uwundi ki guverne ki hagati y'umukuru w'igihugu Diomaye Faye n'umukuru w'inamashinga mateka Ousmane Sonko uwahoze ari inshuti yiwe Somambike bivugwa ko ari nawe yamufashije kugera ku butegetsi, ariko ubu bakaba badacana uwaka inyuma yo kumubogoza mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere, ariko nubundi aca yizegwa n'abashinga amateka bamutorera kurongora inama nshinga amateka. Uruhigi ruca rurahindukira ku buryo Sonko ubu ikibanza arimwo nawe afise ububasha bwo kuba yoshobora kubogoza President Faye. Ubu bisa nkaho Sonko ariko agwanya ubutegetsi bw'uwe yashize ku butegetsi. Mu nama nshinga amateka ya Senegal umugambwe Pastef wa Sonko ni ufise intebe nyinshi kuko ufise abashinga amateka 130 ku 165 bagize inama nshinga amateka yose ya Senegal. Ibi bisigura ko itegeko ryose leta ya Faye izoza izana mu nama nshinga amateka Sonko n'abadepite biwe bafise ububasha bwo kujyanka mu gihe iryo tegeko batarishaka. None bigiye guherera he? President Faye nayihe mahigwe afise kugira ave muri aka kaga? Afise izihe nzira zo gushura kwigobotora ivyara vya Sonko maze arokokuye umutego yatezwe na Sonko? Ubundi bigenda gute ngo abasangiye urugamba rwabashikanye ku gutsinda amatora bahindukane bacanemwo kugeza ku ntambwe yo gutembagazanya no gushinga imigambwe ibiri ibangabangano? Ndabaramukije, nitwa Patrick Rosaje Hatangimana, aha ni kuri HP Menya, kaza mu nzira y'ubwenge no munsi aho twiga tukamenya vyinshi tutari tuzi imbere n'ivyo twara dufata ko bidashoboka, bitabaho, bitobaho canke ko bitabayeho, kugira dushobore guhumuka, kujijuka, guhinduka, kwinegura no guhindura ingendo maze dushobore gushika kumona kazoza twifuza gushikako. No musi tugira turabe ibijaye n'ibombora ari hagati y'umukuru w'igihugu wa Senegal Diomaye Faye n'umukuru w'inamashinga amateka y'ico gihugu Ousmane Sonko. Kora subscribe kutarayikora, ukore like ongera upartage video isangiza abandi nabo bamenye. Wibuke ko kudusangiza ivyumviro vya muri commentaire ari nkenegwa. Yeshi n'abantu abo bamenye inzira y'ubwenge. Ndasubiriye kubaramutsa. Ugereranije n'ibindi bihugu byinshi vya Afrika, Senegal iki gihugu uno munsi kirimwo ibombora cahora gifatwa nk'intanga karorero mu gutsimbataza demokrasi muri Afrika, ku buryo ari yaheze imyaka hafi 30 atamvururu zirangwa muri Senegal. Ariko aya mateka asa n'ayariko arafutwa buhoro buhoro n'abategetsi ba Senegal uno munsi, guhera kuri president w'ico gihugu aho kuri uyu wa gatandatu itariki 25 mu kakaro mwaka 2026 President Bassirou Diomaye Faye wa Senegal yaraye ashize ku mugaragaro umugambwe wiwe mushasha witwa Patriote Républicain Kirai mu rurimi kavukire rwo muri Senegal. Ibi bikaboneka nk'ikimenyetso kigaragaza ukwahukana vyeruye no gushira ku musozo ubumwe n'ubucuti bwari hagati yiwe n'uwo bahoze basangira urugamba rwa politike Ousmane Sonko bwarangiye burundu. Muti none vyagenze gute ngo abasangiye urugamba rwabashikanye ku gutsinda amatora bahindukane bacanemwo kugera ku gushinga imigambwe ibiri ibangabangano? Ayo mahane yatanguye mu mwaka 2024 inyuma yo gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu biciye mu mugambwe Pastef. Bassirou Diomaye Faye na Ousmane Sonko bari babonwa nk'abafatanya bikorwa bashasha bari baje guhindura ingene igihugu cari gisanzwe kirongowe. Ivyatumye abanyasenegal babahunda amajwi babaha n'icizere kidasanzwe, ariko aba banyepolitiki babiri ntibatevye guhemukira abari babatoye. Mutegute ubwa mbere tumaze dutahure ko Ousmane Sonko benshi bemeza ko ari we yashize ku butegetsi Diomaye Faye, aho yamugena nk'umukandida mu matora y'umukuru w'igihugu.
bitewe nuko Sonko yari afise ivyaha yagirizwa na sentare vyatuma adashobora kwitoza ngo ayobore Senegal. Nk'umukuru w'umugambwe PASTEF, Ousmane Sonko yaciye ahitamo kugena Diomaye Faye ngo ari we azoserukira umugambwe mu matora, mbere aranayatsinda. Ariko haciye imyaka 2 gusa ubwo bumwe bwarasenyutse. Mu ijoro ryo kuwa 22 Rusama mu mwaka wa 2026 niho Diomaye Faye yirukanwa mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere, agenda ajanye na guverinema yiwe yose. Muti vyagenze gute? Mu gihe Diomaye Faye ari we yagize amahirwe yo gutorwa mu kibanza c'umukuru w'igihugu maze akagena Sonko ngo amubere umushikiranganje wa mbere, buke hagiye haraza ukutumvikana ku kuntu igihugu kigiye kurongorwa, gushikaho President Diomaye Faye abogoza inshuti yiwe Ousmane Sonko mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere. Sonko amaze kwirukanwa mu kibanza ca Premier Ministre, yaciye asubira kurongora umugambwe PASTEF, acasubira mu nama nshingamateka kuko nubundi yari yatowe kuba umushingamateka imbere yo kugenwa na President Faye mu mabanga y'umushikiranganje wa mbere. Sonko amaze gusubira mu nama nshingamateka, yaciye atorwa n'abashingamateka mu kibanza cyo kurongora inama nshingamateka. Ni nyuma yaho ico kibanza cari kigaragara kuko uwagihoramwo El Malik Ndiaye yaheruka gutanga imihoho. Abarabi ibintu n'ibindi bakabona ko ivyo yabikoze kugira asigira umwanya sebuja Ousmane Sonko kugira ronke uko ahangana neza na President Faye yamwirukanye mu kibanza ca Premier Ministre. Kuva Sonko atorewe gutwara n'amashinga mateka, nubwo igihe yarahira yari yemeye ko ataje guta igihugu mu kaga, ko atazokoresha ikibanza arimwo kugira aburabuze canke ananize ubutegetsi bwa Faye. Bimwe mu vyandikwa n'ibinyamakuru n'abakurikiranira hafi ubuzima bwa Senegal bemeza ko uno munsi hari ukutumvikana gukomeye kujanye n'impinduka zasezeranywe, ingene ikibazo c'amadeni y'igihugu cotorega umuti, imigenderanire n'abafatanya bikorwa mpuzamakungu ba leta nk'ikigega FMI, hamwe rero no kutavuga rumwe hagati y'ibiro vy'umukuru w'igihugu n'inama nshingamateka. Ubu bisa nkaho Sonko ariko agwanya ubutegetsi bw'uwo yashize ku butegetsi. Mu nama nshingamateka ya Senegal, umugambwe PASTEF wa Sonko ni ufise intebe nyinshi kuko ufiseyo abashingamateka 130 kwijana 65 bagize inama nshingamateka yose Senegal. Ibisigura ko itegeko ryose leta ya Faye izozizana mu nama nshingamateka, Sonko n'abadepite biwe bazoba bafise ububasha bwo kujyanka mu gihe iryo tegeko batarishaka. Ibi bisa nko muri leta zunze ubumwe za Amerika canke mu Faransa, aho leta ishobora kumara amezi itariki irakora kubera inama nshingamateka yanse kwemeza itegeko rigenga amafaranga leta izokoresha. Ibi bishoboka mu bihugu usanga umugambwe wa president atabashinga amateka benshi ufise ugereranije n'abatavuga rumwe nawo. Ariko nubundi muri Senegal ibi siko vyari bimeze kuko umugambwe PASTEF President Faye yahora akomokamwo ari nawo wamushikanye ku butegetsi, ni nawo ufise abashinga amateka benshi. Ariko kuva aho batanguye kudahuza n'urongoye uwo mugambwe, Ousmane Sonko afatwa nk'uko wogira ari n'umugambwe wiwe, akaba ari nawe arongoye inama nshingamateka. Vyabaye ngombwa ko President Faye ashinga umugambwe wiwe bwite mushasha. Ariko nubundi abasesenguzi berekana ko ibi ata kinini bizoshobora kumufasha kugira leta yiwe igarukemwo ituze maze ashobore kwigobotora yikure mu vyara vya Ousmane Sonko. None President Diomaye Faye afisa yihe mahigwe ni nzira ashobora gufata kugira ngo ave muri aka kaga? Ubwa mbere amahigwe President Faye asigaranye nukurindira itariki 2/12 mwaka wa 2026 kugira atembagaze n'amashinga amateka yose guhera kuyirongoye Ousmane Sonko. Ibwirizo shingiro rya Senegal riha ububasha President gutembagaza inama nshinga amateka yose inyuma y'imyaka 2, kandi ibi bikaba vyaheruka kuba mu mpera z'umwaka wa 2024. Amaze kwirukana abashinga amateka bose, bazoba bafise ayandi mezi 3 yo gutegura amatora y'abandi bashinga amateka. Ariko nubundi amahigwe mabi menshi ashobora gushika kuri President Faye nuko umugambwe PASTEF wa Ousmane Sonko ushobora gusubira kwiganzira inama nshinga amateka, bakazoca bamara iyindi myaka 2
batorohereza leta ya Faye gushika habaye ayandi matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2029. Bitewe nuko Perezida Faye atamugambwe yarasanzwe afise, vyogoranye ko atembagaza inama nshingamateka hama ngo hatogwe abandi bashingamateka bazoza bavuga rumwe nawe. Mu gutanguza uyo mugambwe rero mushasha, Perezida Faye ashaka kubaka urubuga rwa politike rwiwe bwite rutandukanye n'urwa PASTEF. Mbere bamwe mu bategetsi n'abarongoye amashami ya PASTEF bakaba bamaze kumuyunga ko hamwe n'abanyepolitike bamwe bo mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi. Abaraye ibintu n'ibindi bakabona ko kuba Perezida Faye yarayashinze umugambwe we mushasha ari kugira yubake systeme yiwe bwite, maze ashobore kuronka inguvu zo kuronka abashingamateka benshi bahangana n'abasonko, maze ashobore no kuronka ubushobozi bwo guhiganirwa manda ya kabiri mu matora y'umukuru w'igihugu ategekanije muri Senegal mwaka wa 2029. Hari n'amatora y'inzego zo hasi mu ntwaro ategekanije mu mwaka wa 2027. Niyo yitezwe ko igerageza rya mbere ryo gupima inguvu z'iyo migambwe ibiri, naho nyene amerekezo nyamukuru ari mu matora y'umukuru w'igihugu y'umwaka wa 2029. Iyindi nzira Perezida Faye ashobora gukoresha kugira ashobore kuva mu vyara vya Sonko maze azoshobore no gutsinda manda ya kabiri ni kurondera ivyaha biremereye ashobora kwagiriza Sonko, maze Sonko akabwirizwa guhunga canke agatabwa muri yombi. Ariko aha abasasanguzi benshi berekana ko iyi nzira ishobora kutamuhira bitewe nuko Sonko yamaze kwigarurira imitima y'abanyasenegal isinzi, batoti bakubona ko Perezida Faye ariwe mubi, ibituma asigarana ayandi mahirwe yo kureka Sonko akigira ivyo ashatse akananiza ubutegetsi gushikaho Perezida Faye afatira aho nyene mu kwereka abanyasenegal ko Sonko ariwe ashaka gusambura Senegal, yuko Sonko ariwe mubi, ariwe ashakira nabi Senegal n'abanyasenegal. Gutyo hakaba habonetse icotuma Sonko yirukanwa muri politike ya Senegal. Iyindi turufu Perezida Faye ashobora kwifashisha kugira yigobotore mu vyara vya Sonko azoshobore no gutsinda manda ya kabiri ni gukora umukenyuro waheruka gukoreshwa muri Guinea Bissau, akifashisha igisirikare kikamukubita kudeta, hagaca habaho leta mfata kibanza, inzego zose z'igihugu zigasenyurwa harimo n'inama nshingamateka, maze intsinzi Sonko n'umugambwe wiwe PASTEF bari biteze mu matora y'umwaka wa 2029 ikaba iburijwemo. Ikibazo gihari nuko Senegal aho itandukanira n'ibindi bihugu byinshi vya Afrika nuko igisirikare ca Senegal kitigeze gishaka kwivanga mu vya politiki, bisigura ko nubundi iyi nzira idashobora guhira Perezida Faye. Uko biri kose imyaka 3 isigaye kugira Perezida Faye aheze manda yiwe ya mbere, iyi myaka ishobora kutazomworohera akazorinda yimara agihanganye na Ousmane Sonko yahoze ari inshuti yiwe Somambike, bagahangana gushika mbere mu matora y'umukuru w'igihugu mwaka wa 2029. Ibi bikaba ari amateka mashasha muri politiki ya Senegal, aho abigeze gufatanya urugamba ubu bahagaze mu mpande zibiri zihiganwa. Bakunzi ba HP Menya mudahengeshanya gukurikira ibiganiro tubashikiriza. Izi mvururu zo muri Senegal mubona zizohererahe? Dusangiza ivyumviro vyanyu muri commentaire. Mwari kumwe na Jonathan Patrick Rosage hari kuri HP Menya. Mwakoze mwese twabanye mu nzira y'ubwenge y'uno munsi, aho twize tukamenya vyinshi tutari tuzi imbere n'ivyo twara dufata ko bidashoboka, bitabaho, bitobaho canke ko bitabayeho, kugira dushobore guhumuka, kujijuka, guhinduka, kwinegura no guhindura ingendo, maze dushobore gushika ku mbona kazoza twifuza gushikako. Nugende udakoze subscribe kutarayikora, ukore like ongera upartage video isangiza abandi nabo bamenye. Nimugira mwubahwe, musanga amahoro y'Imana na gahwana. Yeshi n'abana nabo bamenye. Inzira y'ubwenge.